Sekaa truna Satya Dharma Banjar Batan Wangi, Désa Kukuh, Kecamatan Marga, Tabanan, nglaksanayang pakéling wanti warsa kaping 33, rahina Buda pinanggal 1 Agustus 2018. Pakéling wanti warsa puniki kalaksanayang ring Balé Banjar Batan Wangi. Akéh uleman sané ngrauhin acara puniki luiré angga DPR RI I Madé Urip, angga DPRD Tabanan Putu Eka Putra Nur Cahyadi, Sekcam Kecamatan Marga lan Perbekel Désa Kukuh I Madé Sugianto. Akéh sasolahan katurang ring penonton, luiré tari sandat serasi, jauk manis, topéng monyer, gerak lan lagu, band mabasa Bali kantos snack show. Perbekel I Madé Sugianto masemaya pacang mautsaha ngrunguang kesenian ring Désa Kukuh. Dané taler ngrincikang pacentokan tari rejang renteng lan parade balaganjur ring Hari Sumpah Pemuda.